Hello, Mix Media Channel ve jouse, nabonchauvin kahin lemkit uve. Amasapen in angai jouse mangpha. Tunin Mother's Remote kiti, minu khat in achapa remote a control na movie nomtah khat ana seikit u hite. Chen Suli kiti nu hi masang jep chun ajipa toh kikhen lhonin, achapa Pei Wei kitipa toh hin aumkhom lhonin ahi. Chen hin achapa hi alungset lheh jengin, ahomtho lheh jengin, achapa hi haiman in jong alha pon ahi. Ahinlah achapa chu achapang behseh tapon, jugali natong thei set ahitai. Hitichun amani jong in thah khat a chun aga kichonlut lhonin, hichea natongpa avale lena chun, anu chun hichepa kengnung chu avelhih keiyin apotdoh doh chun, akengnung ho jouse chu aban jut theng soh kei. Hichea gamu thei khat chu Chen kiti nu hi mi pontho, chule anen toh umkhom theilou mi ahi. Nikhat hi achapa room sung asuhthengna chun, achapa lupna noiya chun box khat a lekha kikoi chu amun ahi. Aman jong ipi box lomlom ham tin aladoh in aven ahile asunga chun school stamp tamtah kikoi chu ahin mu. Chuin anu in jong achapa chun hicheho hi amanchah jeh a ama mu dinga hi fake test result asem ji ahi ti chu ahin hedoh tai. Hiche jeh chun anu jong chu alungthim anommo lheh jeng tai. Alangkhat a achapa chu school a chun aloi ho toh chun atoukhom uvin, ahung lhung ding graduation trip ma dingin akihou uve. Graduation trip ma che teng leu, jan teng le hin hotel a kona jamdoh ding, bike ride na che dingin plan asem uvin choh then in aum uve. Hiche pettah chun aloi u numei khat chu ahungin, Pei Wei aloi khat jacket chu ahung thumin ahi. Khatpa jong agache in a jacket chu agapen ahile hiche numeinu chun lekha khat ahin pein, dating a che dingin ahin seiyin ahi. Hitichun lekha chu asimkhom uvin aloi ho chun adaidai jeng tauve. In ache masang chun Pei Wei chun aloi ho toh a fake report card chu print out abol uvin ahi. Hicheho jouse chu anu in ahedoh popo ahile, trip ma jong asol lou ding chu ahen, ahinlah ama hoimo val jeh chun upai neipon abolbol jeng tan ahi. Hitichun in alhun lhun chun a box aholmo tan, muntin gamtin ahol vang chun a box chu amu tapoi. Anu ahung lutlut chun lekha sim bang kisa in lekha chu agaven ahile anu chun box chu ahin vetsah e. Aman jong anu in amatdoh ahitai ti chu akihet phat in sei jong ahetapon thipchen in aumin ahi. Anu chun iti aphoh a iti ahil vang chun changkhat chang seitapon thipchen in aumin athudoh jong chu adonbut poi. Anu jong alunghan lheh phat chun achapa chun ajoujou aseiyin, ka report card original pa chu kakimansah jeh a hitia hi kasem thu ahi tin aseitan ahile anu jong chu alunghang cheh jenge. Achapa Pei Wei hi painting toh doodling kitia hi alung alut lheh jenge. Ahinlah anu hin alunglutna asonpon, koisot malala hicheho nabol jeh tahtah ahi, lekha nathip lou ahi tin ahousen ahi. Chuin anu chu alunghang valin trip ma jong kasol lou ding ahi tin aseitan ahi. Anu jong alungnat jeh chun na ajan toh kheh jenge. Jan khang kimin alunghan jong ahung oldom tan, agachein achapa kot chu agakiuvin ahile achapa chun ahin honpeh kit poi. Chuin building a kon chun apotdoh in cigarette agakichoh in bus stop khat a hin cigarette chu achepin ahi. Bus jen a chun advertise khat ahung kibolin Chen in jong lunglut tah in ave. Iham tia chate seingailou um ahile nu le pa ten jong hoitah a control theina dingin scientist hon remote khat asem e tia advertise chu hung kibol ahi. Chen in jong lunglut tah in avechai keiyin a remote jong chu adei lheh jenge. Chuin hiche advertise bolpa mama chu atahtah chun ahungin hiche product hi nadei am tin ahung kihoupi e. Hitichun ajing jingkah in achapa jong chu vaigei tah in ahung jingthouvin khuchengin ahung kigongin a school lang chu ahin thi del e. Bus stand alhun kon tah chun mi khat toh chun hung kitatto in hichea chun bus chu alap tapon aman jong taxi ahin kilah tai. Hiche taxi tolpa toh chun akihou lhonin hichepa chun kachapa jong nangho school kaina chun akai ati. Pei Wei in jong thil khat hi adihlou khat aume tin alung adong lheh jenge. Ajeh chu athilto ho chu janhia athilto tobang bang ngen ahi. School alhun lhun chun guhthim in a class a chun alut in aloi ho koma chun tuni khu hi ipi nikho ham tin adong e. Aloi hon jong tuni hi June 7 Wednesday ni ahi tin asei uve. Chuin Pei Wei in jong hiche vang hi janhi ahitai ti chu kichehsel in ahen alung adong lheh jenge. Chuin break ahung hi hi chun mun khat a atoukhom uvin trip a che teng leu jan teng le bike ride a che ding chun plan asem kit uve. Chuin aloi u numei khat chu ahung kit in janhia abang bang chun aloipau jacket chu ahung thum kit e. Pei Wei in jong thilsoh dan, thil umchan dan ho chu ahethem jou tapon, thipchan in lungdong tah in aume. Hitichun school kikhen khen in lungdong pumin inlang chu ahung tan ahile alupna noiya box jong chu ana um nalai e. Box chu ahong in ahile stamp ho chu ana um nalai in, anu hetsah louvin fake report card chu akitai kit tan ahi. Chuin a report card chu anu chu agavetsah tan ahile anu chu akipah hih beh jenge. Ahinla ajou jou abol ho chu aseidoh pi deh pon ahi. Hitichun ajingin Pei Wei jong chu gate a ahung jing thou kit tan, khucheng in akigong in a school lang chu ahin del kit in e. Masanga ana kitatopi pa mama chun akitatto kit lhon e. Hiche kitatopi chu athum veina ahitai. Bus alap kit lou phat chun taxi akilah kit in ahi. A taxi jong kibang chet in atolpa ana kibang chet kit in e. Chuin school lang chu gangchel in adel in school alhun lhun chun apung chu aven ahile 7 June ana hi nalai e. School kikhen in alhun lhun chun anu chu fake report card chu ape kit in ahile anu vang chun asang nom tapoi. Chuin anu chun ahin seiyin, nakisem phat dem tia chance thum vei kape in ahin, ahinla angai ngai nahi ati. Chuin anu chun adeh a thil nabol tokah ahi, nahinkho hitia hi na um um jeng ding ahi tin aseiyin, remote chu ahin ladoh in reset button chu ameh tan ahi. Ajingin Pei Wei jong ali vei channa dingin 7 June nikho chun ahung jing thou kit in e. Hiche chu anu in remote na chu acontrol ahi. Chule hiche remote hi bus stop a advertise bolpa koma chu ana kichoh ahi. Pei Wei jong anu koma chun akiphin in alunghang tan ahile anu chun adon pon. Tuchung hi adih chetna thil nahin bol ding ahi tin availhah e. Ahinla Pei Wei chun kisem phat dan nei pon, angai ngai chu abol jenge. Chule lekha jong asim nom tapon ahi. Hitichun ajing nikho in date 7 of May a chun ahung jing thou kit in, ni phabep pi hi date 7 of May a chun ajing thou jing jing tan, ama jong ajo jon a ahung chim tai. Chuin a report card tahtah pa chu anu chu ape tan ahile anu jong chu akipah lheh jenge. Anu in jong achapa chu athu angai am angai lou ham ti vetnan apatep son kit in, masanga an ana neh nom ji lou ho chu aneh sah in ahile achapa chun phun louvin athu angai in anen ahi. Chuin anu chun achapa koma jingle cram school a na um pat ding tai tin aseiyin ahile achapa chun remote control akichat jeh chun anom e. Hiche cram school a chu aloi apai toh kimuto thei lou diu ahitai. School a athempen ahi theina dingin anu chun plan asemin, nikhat hi 15 times a repeat dingin asem e. Chutile chapter khat chu 15 vei asim ding, ahetna jong sang mong mong ding ahi. Cram school ache masat pen ding ni chun anu deidei chu aman akivon in achen ahi. Hitichun ni le lha ahung che in, test jong ahin bol pan tauvin, anu control noiya um chu Pei Wei jong achim lheh jeng tai. Ahinla achim lheh jongle anu thilgon ho chu jui lou thei lou hi kit ahi. Nikhat hi school kikhen khen hin Pei Wei jong a ojapu akimupi in, a ojapu koma chun, graduation trip kache theina dingin kanu koma neiseipeh in tin atao e. Hitia atao tao phat chun a ojapun jong henge naseipeh inge ati tai. Hitichun a ojapu toh anu chu ahung kimuto lhonin, a ojapu chun aseipeh tan ahile anu chu anom kit pon ahi. Nikhat hi library a aumna hin Cheng Feng Lan kiti nu toh ahung kimuto in ahi. Hiche nu jong chu doodle chu athanom in athanopna hun kibah jeh chun ahung kihou thei pai jeng lhon e. Doodle artist ho chungchang thu ho chu avekhom lhonin, kihou hou kit dingin ahung kikhen kit lhon e. Hitichun ahung kihetdoh, ahung kihoudoh jou chomkhat jou hin, Pei Wei jong scam class jao talouvin nungah nu te in a chun agache tan ahi. Feng Lan nu hi painter ahin, chule apa hi musician ahi. Mi phate ahiuvin, Pei Wei jong chu hoiten ana lem uve. Chuin terrace langa chun agache lhonin, water gun a chun painting akichem lhonin, Pei Wei dinga chun ahinkho lah dingin anom pen chu hitante. Hitichun nomtah in akichem lhonin, khonung ding thu ho asei lhonin, Feng Lan chun USA a art simin kache nom e tin ahi. Ajingin Pei Wei teacher ho chun anu chu phone abol uvin Pei Wei school a hung poi tin ahin sei uve. Alangkhat a khat teni chu dating a che lhonin nom asa lheh jeng lhon e. Photo booth na chun lim akila khom lhonin Feng Lan chun Pei Wei chu abeng achop peh in ahi. Chomkhat jouvin anu chun Pei Wei phone chu tracking ahin bol in ahung sudoh lhon e. Chuin lunch a chun apui lhonin nungah nu chu amaho chungchang thu thudoh themkhat anei in ahi. Hitichun in alhun lhun lhon chun Chen chun achapa koma library a nache talou ding, chule nungah nu nakimupi talou ding tin asei e. Pei Wei jong anu koma chun ataovin lungset tah in chubeh chu neiphalpeh in tin anu chu atuh liu jeng tan ahi. Ahinla anu chu akidoi mong mong poi. Hitia achapa in ama deilou khat bol dia atao tao chu alunghangin remote control chu ahin kilah doh in reset chu ameh kit tan ahi. Ajingin Peiwei jong ahung tho tho chun adongmanu kimupi dingin alhai jel tan ahile adongmanu chun ama chu ana he tapon ahi. Hiche remote jeh chun anu tailou midang chun ahe ji tapon, ama jong alung ana lheh jenge. Hitichun adongmanu puldouna le alungkham val jeh chun ahung dammo doh tan ahi. Anu in iti ajen vang chun alhasam cheh, alhasam cheh cheh jenge. Aloi apai toh hinkho man kit ding chule adongmanu toh hinkho man kit ding chu anom lheh jengin ahinla ahithei tapon ahi. Hitichun kum phabep jou hin Peiwei jong gollhang lhingset mong mong chu ana hitan, anu thei um le apa thei chu ana hitai. Natohna jong hoitah anei in, jeep le car bouvin alamlha tan ahi. Jiji kitinu toh hin akingai in, chule anu koma jong um tapon achanga akhosan ahi. Aumkhom lhon lou vang hin anu hi ahinkho a hin ahung kikum peh jing nalai. Peiwei jong anu bangin atheng setset in apontho lheh jenge. Anu hin Jiji kitinu hi adeipeh pon, hiche jeh chun amatah in numei khat hi agaholpeh e. Hitichun amiholnu Riley kitinu chu achapa toh ana kimuto sah lhon e. Riley hi America a ana um a chule ahung kile panpan ahin, pasalpa nu hin khaokhi doh ding, engage bol ding atin ahile pasalpa hi anom thim pon ahi. Chomkhat jouvin amani bou um pet lhon in Riley in jong aseiyin, midang toh engage kana hi khan ahinlah ka inkote anom poi tin asei e. Peiwei in jong, ken jong vangsetpin dongma khat kanei e tin adongmanu lim chu avetsah e. Chuin Riley in jong New York a aumchan thu ho chu aseiyin ahile hiche pettah chun Peiwei chun aneo laiya adongmanu chu ahin geldoh pai jenge. A first love nu Feng Lan kitinu toh aumchan jouse chu hoitah in ana hesoh kei nalai e. In alhun lhun chun Peiwei in jong Feng Lan chu Facebook a chun ahol tan ahile, Feng Lan chu New York a chun artist khat ana hitai. Alim chu hoitah in aven ahile ahetlou kah chun amitlhin ahin donbut e. Achesa hinkho hoa nomtah a hinkho ana mankhom na hon ho chu ageldoh in alaidip adap jengin ahi. Ajingin anu jong chu Europe a dingin akigongdoh tan. Adongmanu Jiji jong Australia trip dingin apotdoh tai. Achanga aum phat chun anu in a chun agalhai jel in remote control chu agahol e. Hitichun remote chu ahin kimu in ahinlah a password chu ahe kit poi. Alangkhat a anu jong airport ajot laitah chun a passport chu akihai in akilah ding gangchel in ahung kile kit e. In ahung lhun lhun chun achapa chu pam langa ana um in chule remote control achoi jong chu amu tan ahi. Chuin anu chu alunghang in ipi bolna dinga hiche remote chu nahin choidoh ham ati. Peiwei in jong remote chu ahin choi in anu kom lang chu ahin jon in ahile anu kom phah masang chun gari khat in ahin tat kha tan ahi. Hitichun a scene chu ahung kimoh khel jengin a first love nu Feng Lan kitinu toh ana kimuto masat penna chu ahung kivetsah e. Feng Lan chun Peiwei chu meh siusiu in ahin ven ahi. Ahinlah Peiwei vang chu lhaset toh kipa a kom in manhen hun in ana um e. Ajeh chu phat sottah jouva adongmanu a first love nu amu masat penna chu ana hi. Peiwei gari ana tah jou jouva chu anu chun gangchel a revive ahin bol ahi. Ahinlah hiche reset abolna nikho chu Peiwei toh Feng Lan ana kimutona masat pen nikho chu ahi. Hiche chu tuchana chu anu chun reset date chu ana khel nailou ahi. Hiche jeh a chu gangchel a revive abolna lama chu ahin kimeh kha paipai ahi. Peiwei in jong a first love nu alemu kit chu akipah lheh jengin, lonlhin achup den jengin, adongmanu chu ave in, hitichun a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Vo, hello, aboncha lunglut tah a nahin vet jeh in kipa thu kahin sei. Chule nahin tosot jing jal uvin, 14,000 subscriber inei kit tauvin, hijeh chun nachung cheh uva kipa thu seijou lou kahin phong e. Ipi chu hitale, aban video a kimu kit kah diuvin, nani damsel cheh tauvin.